ayen yuran, ssaɛa-yagi tura i icerfen lkunṭra-nsen akked terbaɛt n la JSK, yella Ben Xlifa, yella Ṣalḥi, llan sin les Franco-Algériens i yessenyan uɣur iruḥ Dudan, cerfen les contrats-nsen akked isem-is, cwiya-agi i d-yusan si Larebɛa Bni Musa. Yella Mass Ben Muxtar-agi, d amyurar n Tajnant, ad d-iniɣ tamsalt-is ur tefra ara 100%, ad d-iniɣ 70, 75%, mazal kan kra timsalin timecṭaṭaḥ kan akkagi, i wakken ad tefru, ad yefru netta tamsalt-is i wakken ad iruḥ ad yurar s wudem unṣib di terbaɛt n la JSK. Llan tlata Ifriqiyen i d-nehder akkenni, nnan belli wigad-agi ur zmiren ara ad ruḥen akka tura, imi aql-aɣ di Remḍan, aql-aɣ di yiwet lḥala usteɛfu, imyuraren akk ɛnin ruḥen akk en vacances. Donc, ula i d-ruḥen ad xedmen dagi, mi da ayen akken taggara di tedwilt-nni i nexdem asmi n lǧemɛa, donc, imyuraren-agi ur zmiren ara ad ruḥen tura di lweqt-agi, ula i xedmen dagi di Tizi Uzzu, wakken ma d-ruḥen ad qqimen kan dagi, ad ttṛaǧun kan, belli nnan belli tlata imyuraren-agi ad d-ruḥen, i wakken bac ma d-ruḥen, ad d-ruḥen directement, yeɛni, qbala kan ar stage, i wakken ad bdun aheggi-nsen, ad bdun tarbaɛt. Acuɣer tlata imyuraren i nemsefham akked Mass Meddan Asewway n terbaɛt n la JSK, nnan-d axaṭer lqanun isemmeḥ kan i wakken sin imyuraren n tmurt iberkanen i izemren ad kecmen s annar, wis tlata ad iqqim am akka ad t-neḥwiǧ, neɣ ad d-nawi yiwen imyurar n temḥaddit, yiwen di tlemmast, yiwen di tmenṭagt. Wigad-agi akken mi uraren sin ma neḥwaǧ yiwen ar deffir, ad nessekcem win akken, xaṭer ma yella yiwen yejreḥ, temḥaddit yejreḥ neɣ yettuxeṭṭa, ad nessekcem wagi, ma yella di tlemmast kif kif ma yella, acu kan sin kan imyuraren n tmurt-agi iberkanen i yesɛan lḥeqq i wakken ad ttekkin deg yiwet n temlilit. Wagi d ayen yeɛnan nekkni, akkagi nekkni yernu mazal, ad nini belli mazal kra n yimyuraren, mazal waqila, akka ɛla ḥsab uselway n terbaɛt n la JSK, mazal balak tlata neɣ rebɛa imyuraren i nezmer ad d-nernu i wakken ad d-fken afud ameqqran i terbaɛt n la JSK, i wakken tarbaɛt n lqadem, ncallah, ad tesɛu udem ajdid, i wakken akken ad sferḥen yakk imferrǧen akk wigad iḥemmlen tarbaɛt n la JSK. Asleɣmay ara d-yasen ar terbaɛt n la JSK, ma yella d Mass Mennad akka d-tenniḍ, tiwwura n terbaɛt n la JSK llint, akken i d-yenna Crif Mellal, yenna-d belli lextyar amezwaru ad iruḥ ar Sanawi, ad iruḥ ar Sanawi, ama d ayen yeɛnan asleɣmay, ama d ayen yeɛnan imyuraren, axaṭer asenfar-agi i d-newwi akkagi, iqabel, ncallah, newwi-t-id s udem unṣib, newwi-t-id i wakken sya 3 snin, 4 snin, akken i d-qqaren akk wigad ara ixeddmen la sélection-agi, ama d Mass Yusfi, ama d Mass Muḥ Yusi, atan xeddmen yiwet n lxedma. Yeffeɣ-d wawal belli nnan kra n yimyuraren i ifazen dagi, nnan-d belli ur ten-ttafeḍ ara yakk di ddabex uḍar di lbal n tmurt-nneɣ, d imyuraren ifazen, walakin wigad-agi ur ilaq ara ad aɣ-ffɣen afus, ilaq ad ten-nejmeɛ, ilaq ad nḥareb fell-asen, ilaq ad qqimen dagi di terbaɛt n la JSK, axaṭer d nitni ara yilin d imyuraren ijdiden ara d-ifken afud, ad d-ifken lḥaǧa tajdidt i terbaɛt n la JSK. Annect-agi irkelli, yenna-d uselway n terbaɛt n la JSK, Mass Mellal, belli nekkni aql-aɣ akken yakk nebɣa nekkni, belli kan i tiwwura, s kra n win mmi-s la JSK i yebɣan ad d-ifk afus n lemɛawna, ad iruḥ merḥba yes-s, u yernu d wigad-agi i d imezwura ar terbaɛt n la JSK, axaṭer d nitni i yuraren, d nitni i d-ifkan afus n lemɛawna, d nitni i d-ifkan afud, d nitni i yerran la JSK deg tillas-agi. Donc, d lḥeqq i wakken ad sen-tuɣal tejmilt, ad sen-tuɣal lextyar ad yuɣal i nitni. Ferǧen terbaɛt n la JSK, acu ara sen-iniɣ, nenna-t-id u mazal ad t-id-nini, d awal i d-neqqar si zik nekkni, ad d-nini belli ilaq ad ilin sdeffir terbaɛt-nsen. Nekk zemreɣ kan ad asen-iniɣ belli ur ttqelliqet ara, ur ken-yesseffeɣ ara leɛqel. Aseggas-agi nniɣ-t-id, qqareɣ di tedwilt iɛeddan, nniɣ-d belli aseggas-agi mačči am leɛwam iɛeddan, aseggas-agi Lmerkaṭu iḍul, atan iruḥ ɣef cehrayen, iruḥ si 1er juin alamma d 2 août, yeɛni yessaweḍ lweqt ass-a, aseggas-agi yeɣli-d Remḍan, tella la Coupe du Monde-agi, taqbuct n ddunit-agi, ad d-ilin si 15-agi d asawen, donc nesɛa lweqt. Walakin ilaq i wakken ad nefru tamsalt, ilaq ad nekfu, yeɛni, tamsalt-agi n yimyurar akked temsalt usleɣmay n terbaɛt la JSK, ilaq ad tt-nekfu i wakken ad nefk ttesriḥ i yimyurar ad ruḥen ad steɛfun ula d nehni, i wakken ad d-uɣalen i wakken ad tebdu temsalt uheggi, balak zemreɣ ad ak-d-iniɣ akka kan, ad t-id-fkeɣ kan akkagi, werɛad nemcawar, meɛna zemreɣ ad ak-d-iniɣ ad truḥ gar 25 n ccher-agi alamma d 30 n ccher-agi, ilaq tarbaɛt la JSK ad tebdu aheggi-ines, i wakken ad tili tewjed i useggas i d-iteddun, ncallah. Ad as-nini i yimferrǧen n terbaɛt la JSK, ur ttqelliqet ara, ṣebret ciṭuḥ, rnu ṣebret ciṭuḥ, ad d-iban kullec, lumuṛ akk ad d-banen. Ncallah, tarbaɛt-agi ara d-yasen ad ken-tessefreḥ, ur ttqelliqet ara, afus deg ufus, ncallah ad neffeɣ, ncallah lmerɣub-nneɣ ad neffeɣ war tmara ad neffeɣ. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.